Ola ni, Ola, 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 ni, Ola. Pajorong ado telepon lah, kalian deh, Tuhan yang kuaso. Satu, dua, tiga. Apa dah? Dah, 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 dah. Apa dah? Lah, lah, lah. Macam mana tibo? Lah, lah. Kopek apa jago lain? Kopek lah. Kopek dulu. Kopek dulu. Op. Sabar. Apa ya, Bang? Pak Frankie belakang. Pak Jorong nan bajabatan di muko tu tak ah. Bah. Jadilah Pak Jorong. Iyo. Seksi lah kawan kita kawan. Soto lo. Dia kan mungkin setir di belakang lah. Oh. Jadi, Pak Jorong. Jadi, Pak Jorong, jadi. Pejabat. Lah. Lenggojon, lenggojon. Iyalah. Delu, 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 delu. Copek lah, Pak Jorong, copek, copek, Pak Jorong, copek. Iko Pak Jorong. Pak Jorong. Weh, buat apa Jorong, ah? Dak ambo dah, Pak Jorong. Dak ambo dah, Pak Jorong. Itu kena tangan, Pak Jorong. Itu kita prank, itu kita prank. Weh, itu dah prank. Itu urusan anggota dia dulu, prank itu. Pak Jorong kambiang, pitih kancang, jando kancang, pokoknyo tingga deh. Eh, untung lah tibo Pak Jorong, lah tu lah tonang awak Jorong. Lihat tahu dah, tidak lihat aja bali tamu. Pak Jorong, tibo pantun Jorong, ton urus Jorong, ton bali tangan. Apa ni? Ton, tangan. Astagfirullahaladzim. Pantun Jorong. Urus dulu. Pegang deh. Iya, kau pejabat negara. Onde, waang kiro nan maambiak onda den kambiang utan. Eh, ajudan, pang angkok di ko. Koang. Kalau den santa ko, tu ajudan den manangkok. Kalau den mah, waang le mah. Ang hebat. Waang tarimo gaji kini. Lah. Labian, Bos. Eh, tanang dah labian, tapi nimo tarungko, oke? Baliak tarungko. Ang iyo lah kecek den, den buang untuak ko, ko lai. Ah, tanang urusan tu deh. Ang, alah, aman. Dewa, ang ka jadi apo lah, ang ka untuang basuang dah. Kau den, Kau mangapo, ngapo, mangapo, ngapo, mangapo, ngapo? Oi, Pak Jorong. Ah. Oh, iko nan cilok dawa. Iko nyo gang, ah. Iyo, itu. Iyo, tapi awak pun, iko mati anak urang ko. Sudah lah, bawa rumah sakit, bawa rumah sakit, bawa rumah sakit. Cepat buka, buka. Bawa, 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 masuk kilo, bawa masuk kilo. Oh, masuk dalam, Pak Jorong. Masuk dalam, Jorong. Dalam main dulu, Jorong. Dalam main selesai, Jorong. Lah, mau kita selesai di dalam. Lah. Ini kau, Jorong. Iyolah. Awas, ada sana nanti, Pak Jorong. Alah tu. Lah. Itu kan sampai ka Pak Jorong. Oi, ajudan. Angin lu lah kami semua. Jadi, bola, bola, bola. Ha. Saba, Pak Franky. Saba, Pak Franky. Pokoknyo, pokoknyo awak kan saba, Pak Jorong. Iko pi malotuih ko, Pak Jorong. Ah, tak tahan ni lah. Ini Honda awak. Honda mah, ini Pak Jorong. Iyolah, Pak Jorong. Ayo, harus batonang, Pak Jorong. Cuman sakik je dah, Pak Jorong. Masuk ke tu. Nah, iyolah. Saba, Pak Franky. Awas, iwak apo, Pak Jorong? Saba. Ayo, Pak, saba, Pak Franky. Kito selesai. Tibo-tibo Pak Jorong, Pak. Ah. Kito selesai lagi. Jadi lawan ya, ado Pak Jorong siko, Pak Jorong. Kau dah, Pak Jorong. Eh, eh, eh. Pak Jorong, kamar ambo, Pak Jorong. Itu kamar ambo. Sejak dulu tamu ko siko. Dulu kan siko. Dari dulu siko ya, Pak Jorong. Itu kamar ambo, Pak Jorong. Ah, Pak Jorong. Oh. Terus ini apa renovasi dah bagi kita tahu dah ya? Dari dulu di siko, Pak Jorong. Siko duduak. Yang mana, Pak Jorong? Gatal-gatal. Aduh, duduak, duduak, duduak. Duduak, dah prank. Duduak, dah prank. Prank mano ko? Duduak situ, dah prank. Siko prank. Duduak, prank, duduak. Lihat gitu, lah. Buliah, buliah. Tapi jan terlalu pun nak sopan awak rumah. Itu main. Seleha. Pakai jando. Oh, iya. Seleha. Ya, dia bilang. Terus duduk sambil. Dia bilang, ya. Pak, kalau duduk dulu, ya, Bang. Tak, Pak, saya duduk. Ini cocok. Jadi ibu negara. Nih. Orang mau jangan pakai kaki tu dak mungkin. Ya, stop. Hah? Ini bapo ya, Bang? Tenang, Pak Franky. Tenang bapo ya, Bang, ini ya? Kito nanti dulu tonjol ni balik dari rumah sakit. Baru kito yang baco tong. Nah, ada. Dongan ni kok lah. Iya, betul, betul. Nah, inilah. Oh, minum. Iyo lah. Dah nampak dah tu batu cinta tu keluar. Iyo, tu nanti bantu etek balakang dulu deh. Jadi deh. Eh, minum apo dah, Peng, di Pak Jorong? Uleh ambo jus lado lah tu, Teh. Jus lado? Iyo. Ambo jus buyuang mudo. Jus buyuang mudo? Iyo. Ah, tunggu sabanta deh. Eh, gas abih, gulo tambah. Astagfirullah. Ah, pokoknyo, bodi. Ya. Candu. Ya. Jangan, jangan. Itu tu dah ancak. Eh, ko apo, Pak Jorong? Blender rusak dah, Peng, tu aia apo adonyo, jus lado ni, ya, lado limo boli deh. Tak tabali etek utang mah. Eh, beli. Apo yang ado minum dulu ya. Iya, Tek. Awak minum ko jadi etek mana podeh. Iya, iya, dah, Peng, dah, Peng. Lah, minum, minum, minum. Ya, jadi, Tek. Yuk, minum lah. Yo lomak tu, Tek. Etek yo mano mancawik-cawik so. Yo mano mancawik-cawik. Apo? Ha, osoi ang tu, cilo lah kau jang. This is for you, this is for you. Ayo, ayo, for you, for you. Ha. Duduk, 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 duduk. Box set, box set. Di mana duduak? Awas, awas dulu. Awas, awas, pakai dulu. Iya, tampil deh, waang dulu. Parah nampak, Pak Jorong. Tunjuk, Jorong. Parah, tengok, Jorong. Oi, lemah. Oh, apa, apa berani? Ah, apa? Ada gak kian, Den? Di tangannya boleh. Ini apa, Pak Jorong? Ini lah, cubo. Ada dapat, Dek. Ah. Ko Pak Franky. Ko lah penganiayaan jo tu, Pak Franky. Apa penganiayaan, Pak Jorong? Yo, ko lah dianiayo tandal dek anggota Pak Franky. Tu, buah, ah. Nah, mau sendiri, Pak. Ko koneng, koneng, ko buah iko. Iyo tu, Pak Jorong. Iyo lah. Masalah Honda kan dah sampai 24 jam dah. Onde. Jadi, itu disolang nomor dek Pak Franky. Solang nomor, Pak Jorong? Solang nomor dek Pak Franky. Baa lah caro lai ko, Pak Jorong. Bapo nyo? Bapo ang ni, Jor? Itulah, lah bawa rumah sakik kami. Bawa rumah sakik kami tigo. Ha. Tu baa? Jo rumah sakik, yo miti den ado tu, bapo ubek-ubek untuak ko ni, tando ke aku ko balobian di rumah sakik ko. Tu apo, Jor? Pokok itu nyo rumah sakik, yo. Jor. Ah, kok pacah palo kami sorang. Dia dak kikir otak, Jor. Kami sorang. Dia dak kikir otak. Dia kikir otak, Jor. Apo ka Pak Jorong ni, nampak Pak Jorong? Nampak Pak Jorong. Deh. Pun jang, Jor. Tu buat pun, Jor. Ah, apo Pak Franky? Ni buat pun caro dia, Pak Jorong. Jor. Hai, hai. Ni ado bon rumah sakik. Bon. It is for you, Sly. For you, Sly. Masa you, Sly, kuah? Serius, Frank? Iyo. Serius, Bang Frank? Tu, Pak. Serius, Bang Frank? Tu, Pak, aja. Tapi itulah, gua bayu lah, bayar rumah sakik dek. Dah Franky tolong awak dah kawan cik nuntik. Ah, jadilah. Demi kesalahan den, namo Jor. Ha. Den bayu rumah sakik. Rumah sakik den boleh. Dia ikut rumah sakik aku, Pak Jorong. Jadi kada Franky je, Pak Jorong. Tanang, Jor. Den tahu den salah, Jor. Iya, iya, iya. Kok, Jor. Iya, dah, Pak Jorong. Nah. Dek. Eh, Man. Ah, apo kau, Man? Itu yang lagi rumah sakik dah, Franky. Kan jalan ke dalam apa-apa je kau, kan? Luko ko 3.000. Ah. Lukonyo 8.000. Ah. Lukonyo 16.000. Apo dia tambah-tambah, Man? Itu juga laki, apo je dah, Franky ni? Lukonyo 8.000. Lukonyo 20.000. Ah. Ganti lah, ganti. Lukonyo 16.000 mati. Inyo 3.250. Jadi total saldo Pak Franky 3.863.000. Aturan kalau Pak Franky bayar rumah sakik. Boleh tu, ah. Ha. Itulah yang Pak Franky ni. Kau ni dah jadi nyota apa je? Eh, kau lah dari rumah sakik asli kau, Pak Franky. Asli kau. Bisa Pak Franky. Bapo? Kau dak kau lah, lapor lah ke polisi. Jangan, jangan. Ah, ya, molah, molah kalau kau. Jangan, jangan sampai ke polisi kau, jangan. Ah, kau lah pernah ni, ya, polisi. Kau lah, kau lah, kau lah. Ah, aku mati je. Tapi itu ni orang dah baru, orang bawa bayi ni, orang bawa bayi. Jol, tenang, Jol. Batanang, Jol. Pak Jorong tu membayar maknya, Pak Jorong. Ya, ini sama macam itu. Bara Pak Franky tadi? 35 juta 600 ribu. Ah, Pak Jorong. Pak Jorong tu jadi. Jadi cukuik ajo 15 juta. Apo dah tu, Pak Jorong? Ongkos ambo ka rumah sakik. Saba, Jor. Saba, Jor. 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 Saba, Jor. Saba, Jor. Saba, Jor. Buang ngecap, buang ngecap, Jor. Buang ngecap, Jor. Buang ngecap. Kono Tuhan, Jor. Kono Tuhan, Jor. Eh, baa lai ko, Jor. Tu bara jadi, Pak Jorong? 15 juta. Ah, jadilah, Pak Jorong. Awak pe imbau ajudan dulu deh. Langsung nyambut ka kamari lah. Judan, tas den, Judan. Yo, Pak. Ayo, pas kamari, Judan. Ang tu dek main tangan-tangan juo, main tangan juo, nah. Utang lagi, utang lagi. Apo musti, Pak, lai? Ayo, pas tu lah. Tapi itu lah, Jor. Yo, lah, Frank. Den urang kayo, eh. Iyo lah, Frank. Jadi, den ndak tahu buat piti-piti ka sapi den, Jor. Iyo lah, Frank. Ah, kan tahu ang kan ayam den banyak. Oto den banyak. Tahu apa, Frank? Lalu, elok bajalan den lai. Iyo lah, Frank. Ah, apo isinyo anggo? Ah, ko handphone, HP, macam sukonyo. Iyo lah, Frank. Ah, kini, den agiah jo cek deh. Jadi lah, Frank. Ah, ka waang tu ka Pak Jorong lai, eh? Ambo lah. Itulah dah, Frank. Pak Jorong lah, ya. Ambo lah. Ah, beko hilang lah, beko. Pak Jorong, tolong jangan ambo ngecek. Ambo ndak mangecek. Tonton sakik. Yo, ambo bagian ko. Lah, ambo, ambo. Ambo, ambo. Ambo, ambo lai batino kan, dia ambo lah. Jan lai. Dah betul dah. Beko ndak sehat lah. Ambo tangah malam tu. Pak Jorong. Dia ada sehat. Jan, jan, mayolah, jan, jan. Tapi kalau dia ancam Pak Jorong, Jor. Agiah jo lah ka Pak Jorong dulu, bisuak Pak Jorong agiah ka rumah sakik Pak Jorong, yo. Lah. Ah. Lah, ah, ah. Betul. Iko, iko Pak Jorong. Iko batimo, ah. Batimo Pak Jorong. Lah, jadilah, lah modeko lah. Jadi kito baelok-elok baliak, bako model biaso kampuang, aman, tentram, terkendali. Ako umpuik ko panjang lah bogeh lah. Lah. Ada Pak Jorong, ya. Lah, kito boleh damai. Ah, lah, Jor. Yo, yo. Bisuak lai, lah, Jor. Kalau dapek-dapek Honda di tangah jalan, jan ditakok Honda awak tu, Jor. Yo, lah, Jor. Ah. Lagi mau ada yang, Jor. Yo, lah, Frank. Jor. Lah, elok. Ini pulang, Jor, yo. Pulang. Pulanglah dulu. Ah, den bimbiang dulu aja. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Pak Jorong baliak, Jor. Baliak, Jorong, baliak. Jorong, ah, baliak Pak Jorong dulu. Yo, oke, Pak Jorong. Lah, iko tu baliak minum tadi. Lah, baik. Udah dah, udah aku berperasaan. Batua lah. Bara, Pak Jorong? 15. 15 juta ni, sakian tu, Pak Jorong. Lah. Jadi, Pak Jorong. Makasih banyak, Pak Jorong. Lah, Pak Jorong pulang. Jadi, Pak Jorong. Oke, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai di siko dulu video kami di episode iko. Mudah-mudahan sanak yang ado di kampuang maupun di rantau terhibur dengan video kami. Nah, sanak jan lupo untuk pantau channel kami ko untuk mendapatkan episode yang kaduo. Dan jan lupo lo untuk di-subscribe, like, like, and comment. Share and comment. Comment. Oke, sanak. Ni buliah kirim salam? Buliah. Kok dak buliah, udah. Sehat. Untuk Doni Mak Inguang di Medan yang lagi galau. Kameramen. Untuk Pak Ade di Jakarta. Pak Ade. Oke, untuk Sabun. Untuk Bang Depek Jawi di Jakarta. Jawi Jakarta. Pak Jorong. Untuk Pak Supri Perboden, Bang Bol, jo Panjul nan nonton di bawah tang duyen ko. Abang Robi, Pak Jorong, ya? Ah, iya. Mana? Untuk Panjul. Tonjol. Tonjol. Kalau untuk Tonjol spesial untuk Bang Andi Doyo yang ada di Jakarta, sehat selalu, Bang. Semoga rezeki dilancarkan, Bang, ya. Amin, amin. Bang, dekatkan saya cari subscriber tambahan, Bang. Oke. Terakhir, terakhir. Terakhir, Mago. Untuk Da Peri nak Tuyul yang di Pekanbaru. Ah, Da Peri nak Tuyul. Oke, sanak, mudah-mudahan sanak di mano pun berado selalu sehat. Amin. Dan jago kesehatan. Oke, bye-bye. Untuk kata-kata penutupan akan kami agiah seketika. You will be nobody, subscribe channel The Jilatang. The Jilatang.